digital news forum dokmoka ropen non hechong rada chataya long ke klang arta great rock kirirong parahem an dampen kerap kepajarna. Kedam tangar ni inut injer Rosnali lek thepia Facebook page long pen bangso kirirong para ke so puthak rada chataya long an paklang si karbiang long arad do an thekpon long lu. Bangso jok injin so si inut bang hini rabdam iklu. La so video thek long pen Karbiang Long Digital News Forum Dokmoka Sub Branch Amaipu Rensing Kiling Lapen Kongchun Bang Sonjoy Terang Atung Pen Cepatir Piponsi Bangso Kirirong para Hemalong An Palidamsi Masap Soviet Seta Kera Pajarda Lapen Karbiang Long Autonomous Council Kachari Pon Kithekeding Atung Anapan Seta Kirab Japan Chuning Dipong Bangso Hodasar Bura Pan Karjo Hod Nangkethake Ningkan Kretrok Arta Anluk Keso Abang Seta Ajara Kirab Seta Sorkar Pen Akirab Long Ik Ilang Pusi Asar Bura Pen Lamthi Nang Chupaklang Dokmoka Pen Sonjoy Terang Lapen Long Kiram Teron News Fast Karbiang Long Si Karbiang Long rat doan pansirami nilihin pen kardom nang panjiriglo kardom non niligi dola ke Ladakh 14 nong kolkan chike parlo pon teke langjun Chandra Singh rong phar arong along sidolo lapen penangan ajak kiding ula puda kalilang non het jong inut abong su pen ajok rat afan paklang pilo lapen rat acha Taiwan lo Rata cetai ke wan ke lapuan lo Ladakh rong farhem also bihek pen sita me lapuson si akisu che long lok pusi tu lapen rata cetai long along pen wan si kadok ka ve Karbiang Long arat an sita me heglong lo lapen lang lo sino nili tumle thot sita me Ladakh especially Karbiang Long Digital News Forum Dokmoka Sub Branch Ahin Pen Cepatir Pi Ponsi ada ka member atum pen cenglok a president a secretary atum banglo asalang litum alam karjulong si alang litum sitami ning cekhang esi masap so vet sitami ke rab dunje phan mate ka pajir dunje phan alang litum ka sik mek pen jok alang litum dakan banglo lapen nilitum sitami ladakan ang pali dunlo lapen ka thek long pen sitami emekri bupru kangjang lapen jinsu me mekangjang athe labang susu non het lapuchot kalilo bi hek pensi labang susu kedamun epen cenglok lapuson si penang anak kidu ka kisung cicak nang lo lasi bi hek koi kachuning ri ke lalo nilitum news fast digital ahin pensita me Ladakh nang humri dun iglo lapen ka theklong abang nilitum sita me theklong pe ning duk piglo jinso me mekangjang lo lasi Karbiang Long arat doan kithe ki ding man peng ke do tum Karbiang Long along kachari kala hona tuma phan sita me tuning riglo nang litum nang humri igra labang so phan ke rab je phan athemat alang litum ahem along maduta ve kiso amuso inudolo lapen ahem asar bora dolo alang litum si chubuche lo lapen ahemasar borabang penang ana duk dolo athe alang litum along thang nata ve biri bitung sita me thang non ma thang nata velang lapen ahem sita me thang ta velang aposi kisu ophan chibikok si dintu hajira choklem dun po ansa arni kang samsi kupi koson mapu puthorang che langtu pola puson ang dengsi alang litum along akisung dolo nonomat las lona bang kenili kisovek amuso phan lapen ahema ke sara phan sinili lam thei sihini arjuponik ji je kupuson sila puson ke plang det ma lapen comment tuar ni pen sila puson akisu ke cholong pon loma lahai ka dokove ang ton ka chini je phan nili ahem ke sara phan lapen kiso vek amuso phan nili arjupon po lasinang litum ka dok ave sitami nanglang dunig no nilinon ada kiso vek amuso ahemasar bura iglo labangke tasinili
alang lipan arju ponji lasi nang litum ka doko wesi tambe nang lang dun ignot lapen arju dun ignot aprang si nang limen cetan ikate bayarong par acha labang so musu kisu bihek pen mate pirthe hachelo pen tong la pusona kisu ma mate comment tu pen sil bang so kisu chelo kisu huta bangke la kangni akung ro ko hut pen lu so kisu so pen ke chithur pon bom dam bom thon stop dam bom la hai ai ke na phi bangke ki ne pin na bangke asar pite chilana pai dalo so ma hai उनके पुता हापु खर्चा कम है भाई पैसा तो कहता है लाखन के लांग थुथे दे लो लांग ले पिन लो हमारा के गोई थई कुछ दाम बम लेकिन ahute ni bang buto wewe na ni to indana ko mon amat nang litum ki dola bang so hem malong se pathir nang litum bang ko on lo da kan do bang hini la ala kiso muso pen nang ni nu bang ni la ate la bang so muso sar pi mate nang li hem asor la muso bihek pen na hutsi che wai juima mate nikan hini la la bang so muso nikan hini pen si asar pi bang che wai juilo la bang so non penengan nikan kon ba bui ko nikan ke trouble nikan ko la bang song bong long ko mat ne ke the ke ding tu mate man peng ke do tu mate dakar biang long ka cari kala hon atum ko mane nang ke rap je pan ko mane nang ke lang la pan nang li to mat dung an wang iglom ma mate na pate bok iglom ma na pate bok ipin la te bok bela ko pine sorkar pen pine ke rap nang li to mison bak long iglom ma la bang so keso kota la bang so muso keso kota na ko lo lela no ma ku ke hai ta no ma lo so ku pidat pen ke bang nang rap dun bom la hai te atum tap nang rap dun bom na kado vetar julong lo non ilitum ka thek long teng mate non kar juteng ipulodang te labang susu penengan 16 years an bak dolo posipu ningkan create truck ando lipong te ilitum mathaun epin akidu ka kisung salang litum chicak nang lo mate chingtang nang lo labang songbong sita me ladak kithe ke ding tu mate manpeng ke do kar biang long to mas kon sit ke ja atum CEM pencheng lok MP MLA MSC atum an sita me nang humri gelang kusipu la pen alang litum aphan sarkar pen thang ke rap sita me pipe lang la pen tajiri gelang kusipu la se non amat abangke ilitum abongso mate ilitum angjir inut pen labang solam thei mate rata chatai long wansi kadok ka bekar beng long arat an sida me thek long lo nona bangke asi thek long pen munir atum inut bang haini khaya phan kaching hon atum kaching hon thip atum ke doko ko joini inut bhaini non bangke wang lo nang rab lo sita me labang so prang ningkan kretroksi an lo kisu pusipu sita labang song bong maduda bang be pilang pusipu sita inut abong so pen jok rata cha Taiwan si non bangke inut bahini nang rap lu pusipu lasi non amat alang litu mahin pen aga chuni rige lalo kar biang long turmas konsil ke Japon manpeng ke do CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA lapen ladak local MEC KAAC along kacari pon mate a chairman sarai tu so phan sita me alang litu mahin pen chuni rilo jela bang so phan ke rap je phan lapen alang litu ma hem pen alang litu ma phan ning the dolo nang rap bek pu se alang litu mahin pen ning the che bi pon lo athe ketam tangar ni alang litum pen nang cepak lang dolo alang litum jong hele kar biang long ara do an phan sita me lahen lo rat acha tai long ke wan lapen nang litum ma phan kapachini ke lahen lo nang litum sita me nang humri ikha lapen alang litum ma phan matha dam lap lo lepang teng jinso me lapen make kri bup prup ye anpin athe la bang so ki so si 16 years lo pute aso lam kalilo lapen asar bora phan se me jinso me kangjang athe alang li ka vedet pena jok din hajara choklem po alang li pan bikang kok se hajara choklem damlang an si arni kang sam sinang lepo kisu amusu koson ma kupima alang li pothot nang chelang tu pola pusona kisung ang deng si do alang li tum fan la sinang li tum fan news fast digital pen nang li tum fan
sita me nang chuning rilo kar biang long arat do an ke the ke ding atum phan sita me nang li tum wang ikha nang humri ikha lapen alang li tum phan rap ikha ase pini nang li tum ma phan isi ka chuning ri lapen alang li tum long nang ka humri alam theke lalo nang li tum ma phan isi ka pachini lapen isi ka chuning ri alam nang li tum phan nang ka wan pi ke la hen lo ase nang li tum ma phan nilitum news fast digital pen tame ning thelo nang li tum wang po nang rap po ning thelo lapen kar biang long termas konsil ke ja ke the ke ding man peng ke do tum sita me wang pen alang li tum phan nang lang po lapen engine so po pusi ning thelo la an ning jesi nililam theng to ni